Nathani auto by Tutai Pega. Kisasan Nangu. Get Nankaba, Kosalagan, Angus Tangi Batagay, Boy, Kosalina, Drainage Lego. And Drainage Lake House of a Buka, Magabukan Kosan. Auto make a Tangi Spiker. Army Boroxy. Our local Boro Army. Boro, the Paye, Ani by no Buka. Ani by no Buka. Bonoban nothing any young we buy Chalok Hamamo Butagibu or by Tomoni Ambo Butagibu, Gary Behane Ambo Butagibu, public him Tanabo Butagu, Tamavati Brasan with the book, Hilamakalakan. Takuk book song Belai Kewana Masingsa. You catch no money out Lawo, Oboy no Gorti Jibitamal Lamawo, Oboy no Goriano Hinjavabo. Chini Persan Kanti SDPO Sarni Busula by Busazok Buzago Himani Belai Kayogo Tay Kakamu Takuk book song. Takuk book song open Bagoyang Nukoyo Biduno Tong Malia Haisi Ka from Layoi Nala Den Rogo Kikik Lai Bu Himani Belai Kakam Kaduk Konaka O Borono Tango Yake Pute 7th Langoy De Kawaisan Kaklabo Ibnan Musumitonka. O Je Bunai Rock Manta 1-0. Ang challenge kay Sawa 1-0. Jodin Bulainan Inkai. Fadi Ringo Hinchari Ringo. Wrestling WW Dehin. Kusti Dehin. Just Zagafano Gogosi. Aro Bangladesh ni Pai population Bango Huni Biniapo Kaisa power Punumanisi. Am sungno judinu power tonghakai kustiwo thangoi bulaiyoi phunukto mafia daragiri ta kaito tirprano mung hameta kaito wanjui tiprasa halok kaham kai tongmani jaga boyar hamya nobor hamya sipsarina nita naito takukte buksong abonotoi belai kai tini ang sanini bai domang kha gobangma sini borok Tiprasa bukung bararok kubang ma wanji burirono kaijak ba wanji burirok bu tiprasa selabai kaijak tongu tini agot lawo bike accident panung hakai kisi ja wanji ni gari bai thutai kakai nung tini wansa be halok bojak nei nono fifiyok no ang obono sumung narnai noro comment box sadi comment kai sadi takuk te buk song nung tini wanji be kai jak kakai wanji rok bai kai jak hinoi nono phide phiyok no nani ti prasam khang nai no tang no tirprani tabok mkha sulu communal borok sini ti prasam khang si nai mali aro riang mok chakma garu Nini darlong halam naya. Te bro hini to ngai ko ekta sere rok YouTube ro daily ni siring nai rok. Arono bro hingalak. Buzi kade pahari baccha lengtar jonguli baccha ji hinjang nai. Jonjati jongulir baccha. Buzi kade nung jesupano sikit tong di engineer doctor kaisang tong di. Nung jongulir baccha pahari baccha. Puji kade borok kai wacan sohor ni borok Bangladesh ni tarkada subayoi kalbar latui rokti phainai roksi ang challenge kai sawo borok no borok ni phaika hani sungdi borok no tini borok ni borok population bangmani bai borok power punuk tong asuno boni phan to kai thabo tirbrawo tong ringo thungna ni bagoi kusti thungna ni bagoi phaidi India o record bunganu tirprani nam bunganu bulayoi abo pai wrestling thungoi bumung bunganu tirprani kungbuchuganu hainu borok kubangma phayoi masa borok no buoi aro daragiri phunmani abo belai kai saya abongkha tomung sitra rongni je mafia daragiri rongni soitan rongni kamse abo Rapis rongi kam. Norong cinta kan ini tirprau busuk rapis bang itong ka. Sebiang pakai abo
sikok danda mawali mafia dadagiri jotono Bangladesh ni phaiman hoitengu aboni baguna ang chanan musung uta hokte bugusong norok te busuk siring siring tongai te busuk siring siring tongai sadik tak pude nok ni mai khlai ni mai segijai tongan norok ta guwang khna rungya ko tak pude angriang jomatia bru ini gurbai ini khagnai ko abo sumung yakari dibu komorna ni te bisi din krui tini nung buru ini fyok jaglak nini bubari phainai u sikang se riang pulis masa SI fu bujagi payu nung doktor de khaitong norok saiman na khwayo doktor bujang manirbu doktor bu bujang nai nini SDU pulis bu bujang nai nini je kono bokil phan khaitong di ke buyo gya gortlawo jodino thanjak dri khai nung neta leaders ko koto sawo ang montri saka nini 5 bosan pore montri kok tha kai nini montri talkawan phaitok phaino bu phaino nung MLA khayo nini MLA koidin nini busabuti ro boro thangnai sara bosor ki nini MLA tongnai somung norong thani ya baro doti ka fat kai noro komeno sudi ani kok ঠিক date ঠিক ya nung tabo kok koto futani khai funugo ang jonojati ni leaders neta hinoi mantri MLA hinoi nini busabuti rok tini lamo kasi busa kru nung tabo khai mannai somung norong thani comment khai sadi teo video jamazak share kari jate chara tirpurani kumbara kok bro bujne rok bujui komeno Haina ningtong ambaya sung sasinu